wen nakapuya ket di pa nagservik isla awanen tiragsak kaya rigak man timay sa amulaan ng laylay kaputi kag iti kalgaw laspang natay nga keltay adut banag atartari kagaya kito'y abiyang ngem awan ti nasarakak amang penekto'y kararwa ngem idin ani Jesus ti inawaga inted na ti inanama tal na ken ragsak sika ti upo ti biag wen sika Jesus ti danong anabiyag mangteb ti namnama bang arto'y kararwa ken mangted biag puso agumaw gawawa sikat si biyag adanong amang tebiyag nga agnanayon adut banag atartari kagaya kito'y abiyag ngem awan ti nasarakat amang penekto'y kararwa ngem idin ani Jesus ti inawaga inted na ti inanama tal na ken ragsak tasika ti upo ti biag wen sika Jesus ti danong anabiyag mangted ti namnama pangarto'y kararwa ken mangted biag puso agumaw gawawa sikat si biyag adanong amang ted biag nga agnanayon sika Jesus ti danong anabiyag mangted ti namnama pangarto'y kararwa ken mangted biag puso agumaw gawawa sikat si biyag adanong amang ted biag nga agnanayon sikat ti upog ti biag wen sika Jesus ti danong anabiyag mangted ti namnama pangarto'y kararwa ken mangted biag puso agumaw gawawa sikat si biyag adanong